Nyob zoo os cov phooj ywg sawv daws nyob hauv Facebook yom los yog hauv social media. Kuv tsis muaj dab tsi ntau thiab, tab sis kuv xav tham me ntsis txog kuv ob tug me tub hais tias lub caij no nkawd xav li cas thiab nkawd los hais li cas rau kuv. Es kuv kuj muab tham tawm rau nej cov phooj ywg sawv daws uas nej nug nug kuv ua ntu zus thiab hais tias kom kuv qhia seb ua cas kuv cov me nyuam los ho ncawg kuv yom, thiab ncawg kuv tus txiv wb tas zog no na, es txawm hais tias twb loj loj no lawv tseem ncawg wb yom, es yog vim li cas no na. Kuv yuav piav me ntsis xwb, muaj ntau yam yuav piav os, tab sis kuv piav ib qho zuj zus es yog qhov twg es nej ho xav hais tias nej ho tsis tau ras no los yog nej ho coj mus siv, coj mus sim rau nej tej me tub me nyuam los yeej yog ib qho zoo yom, yeej tsis yuam kev na. Yus ua qhov zoo xwb ces yeej tsis txhaum leej twg thiab, ua qhov zoo xwb ces yeej tsis yuam kev na, ua qhov phem mas thiaj yuam kev xwb os. Qhov uas loj dua ntais ntawd yog qhov kuv xav ua tsaug rau kuv tus txiv thiab ua tsaug rau kuv tus kheej hais tias wb kuj tuav tswv yim los yog wb kuj koom ib lub siab es wb cob qhia wb cov me nyuam. Thiab tsis tas li ntawd wb muaj txoj kev cia siab hais tias me nyuam no koj yuav tsum pib thaum ntxov ntxov tuaj yom, pib qhia lawv thaum me me tuaj, thiab koj yuav tsum ua ib tug qauv uas zoo li zoo tau tshaj plaws rau lawv kom lawv loj hlob los lawv pom koj, ua ib tug qauv zoo rau lawv kom lawv loj hlob los lawv thiaj muaj qhov chaw cia siab thiab vam yus ua niam ua txiv. Wb qhia wb cov me nyuam thaum yau me tuaj mus hais tias peb tsev neeg los yog peb tsev neeg me me no peb muaj li rau leej yom, wb muaj ob tug tub ob tug ntxhais. Peb ua neej nrog txoj kev sib fwm thiab txoj kev sib tau taub thiab txoj kev uas sib qhia siab yam dawb paug, tsis hais tub tsis hais ntxhais, tsis hais niam hais txiv, tsis hais me tub me nyuam. Kuv ntseeg tau hais tias txhua yam txhua tsav, tsis hais tib neeg tsis hais khoom siv, yuav tsum yog yus siv lub dag zog, yus tawm nyiaj tawm txiaj, siv yus lub sij hawm ua yam tsis khuv xim, mas qhov uas yuav tshwm sim ntawd mas thiaj li nyuam qhuav ib nyuag zoo me ntsis xwb. Lub caij no kuv tus tub yau muaj 12 xyoos, ho kuv tus tub hlob muaj 14 xyoos. Tom qab peb noj hmo tag ces kuv tseem haus thi nyob ntawm rooj ces kuv ob tug tub tseem los ob tug me luag nyuj nyav thiab ob tug me sib sib ntsia los mus li yom. Los ntawm kuv ces tseem hais kuv tias, Mami, wb noog koj dab tsi puas tau? No ces kuv tseem tias, Noog dab tsi na? Nkawd tias, Es wb noog koj xwb mas niam, wb noog koj xwb es koj txhob xav li cas na. Wb lam noog koj xwb os, wb lam noog xwb es koj txhob xav li cas, ok? No ces kuv tias, Tau kawg los mas, dab tsi noog los mas, noog dab tsi ces noog xwb los mas tsis ua cas li os. Ces kuv tus tub hlob tseem hais rau kuv hais tias, Niam, wb lam noog koj es ua li puas yog koj thiab kuv txiv neb kuj khoob wb na? Ces kuv tseem rov qab teb hais tias, Ua cas neb ho xav tias wb khoob neb no mas? No ces kuv ob tug tub tseem rov qab teb kuv hais tias, Niam, wb lam noog xwb os, vim hais tias wb pom qhov sib txawv hais tias ua cas wb cov phooj ywg na, ib co phooj ywg na, lawv mus dab tsi mus qhov twg los xij, lawv niam lawv txiv tsis hu caum lawv, lawv niam lawv txiv tsis hais ub hais no rau lawv li. Ua cas neb ho hais ub hais no thiab, thiab muaj tej zaum tej qho es wb xav mus los neb tsis pub wb mus, es wb lam noog neb hais tias ua li puas yog neb kuj khoob wb no xwb niam no na. Ces kuv thiaj tias, O, puas yog? Ok, yog li ko ces neb hais li ko lawm ces kuv mam qhia neb hais tias qhov khoo thiab tsis khoo no nws sib txawv deb li cas no na, es kom neb thiaj to taub os no ces. Rau qhov kuv yeej tsis tau xav tias kuv ob tug me tub yuav los noog kuv li no thiab os. Kuv yeej zoo siab kawg hais tias nkawd qhib siab es nkawd los noog kuv li no yom. Rau qhov kuv yeej to taub tias feem coob mas me nyuam mas lawv tsis tshua lam kam los noog lawv niam lawv txiv li ntawd. Tiam sis qhov uas nkawd kam los noog kuv twb yog vim qhov kuv cob nkawd thaum me tuaj na, ces peb tsis muaj secret no, peb hais li ntawd peb family ces qhov no thiaj yog qhov nkawd xav tau li cas ces nkawd thiaj hais rau kuv li ntawd. Ces kuv yeej txaus siab hlo teb nkawd thiab os. Ces kuv thiaj tias ok, kuv thiaj sawv tsees los tom kitchen ces kuv thiaj tias, Me tub, neb los tom kitchen no, kuv mam nrog neb tham tom no no ces kuv ob tug me nyuam thiaj los sawv ntawm kitchen nrog kuv ces peb peb leeg sawv ntawm kitchen. Ces kuv thiaj qhia kuv ob tug tub hais tias, Ok, mloog zoo zoo na, kuv mam qhia neb qhov sib txawv me tub os. Kuv thiaj qhia qhov hais tias yog wb khoo neb no nws zoo li cas no na. Ces kuv thiaj qhia kuv ob tug tub tias, Qhov koj txiv yog wb khoo neb no mas, wb khoo nej, wb tsis pub nej mus qhov twg kiag. Nej mus kawm ntawv los nej rov qab los vaj los tsev, nej los nyob hauv tsev, nej los nyob yam li tus neeg raug txim xwb na, thiab nej tsuas niaj hnub xauj qhov rai xwb na. Niam thiab txiv tsis coj nej mus tab laj, tsis coj nej mus noj zaub noj mov qab qab, tsis coj nej mus play sport, mus lib kis las los yog mus ncaws npas ua si los zem xauv npo, tsis coj neb mus ua si tom park mus ua vias vias, mus ua si nej cov phooj ywg, nej cov cousin, nej cov txheeb ze, thiab wb tsis muab 1 dollar rau neb li os, thiab tsis coj nej mus saib movie. Thaum twg wb yeem thiab wb xav coj neb mus mas wb mam coj xwb. Ho nej hais kom wb ua ub ua no rau neb na, wb tsis kam ua rau nej li os. Nej yuav tsum mloog li koj niam thiab koj txiv hais xwb. Qhov no mas nws yog cov neeg khoo me nyuam mas khoo li no na. Ces kuv thiaj rov nug hais tias, Cov kuv hais los no ne, ua li neb xav li cas? Neb xav hais tias koj txiv wb ua rau nej los yog wb tsis kam nej ua no? Ces nkawd thiaj teb kuv tias, Niam, neb kam wb ua mas, neb ua tag nrho cov ko rau peb mas. Ces kuv thiaj rov qab hais rau kuv ob tug tub tias, Cov lus kuv hais tag los no ces qhov hais tias tsis kam ua li qhov li kuv hais no ces cov ntawd txhais tau tias Lawv khoo me nyuam ces lawv khoo li ntawd na, khoo mus rau qhov qia dub, khoo mus rau qhov tsis zoo os. Thiab lawv khoo lawv cov me nyuam mus rau txoj kev uas lawv cov me nyuam tsis muaj kev kaj siab, tsis muaj kev lom zem ntawd rau tus kheej. Lawv khoo lawv cov me nyuam, lawv khoo lawv cov me nyuam raws li niam thiab txiv lub siab xav xwb. Cov niam thiab txiv zoo li ntawd na lawv tsis xav txog lawv cov me nyuam lub siab xav li os. Lawv ua li lawv nyiam thiab lawv ua li lawv xav xwb ces lawv cov me nyuam nyob nyuab nyuab thiab lawv cov me nyuam tu tu siab. Ho qhov koj txiv wb ua rau nej no mas wb ua mus rau qhov li neb paub thiab neb pom ko me tub. Koj daddy wb na, wb hlub neb na. Wb hlub nej, wb tsis yog hlub lo lus xwb. Wb hlub nej, wb ua rau nej, wb take action, thiab wb support nej. Vim hais tias lub caij wb yeej paub tias lub caij nej tseem hluas ko nej txoj kev ntshaw txoj kev xav ua si yog dab tsi. Wb qhia nej kom nej rov qab ua zoo rau nej tus kheej ib yam nkaus thiab. Tsis tas li ntawd wb thiaj li paub hais tias wb ua li wb ua tau rau nej es kom lwm hnub nej loj hlob los nej thiaj li tsis khuv xim hais tias thaum ub nej me es nej tsis tau ua qhov no qhov pem qhov nrad. Es wb ua rau nej yog vim yog txoj kev wb hlub nej wb thiaj ua li ntawd na. Thiab kuv thiaj hais rau nkawd tias qhov kuv tus txiv thiab wb ua rau nkawd ntawd, ua rau lawv li qhov lawv paub lawv pom ntawd, yog txoj kev hlub, txoj kev cob mus rau qhov zoo thiab tsis tas li ntawd, yog qhov uas ua tsis zoo ces qhia kiag tam sim ntawd, qhov ua zoo ces qhuas kiag, kom yus cov me nyuam haj yam paub qhov sib txawv. Ces kuv thiaj hais kuv ob tug tub tias me tub, neb saib niam os, kuv yuav qhia qhov hais tias kuv los yog koj txiv wb khoo neb khoo li cas na. No ces kuv thiaj muab kiag lub qe los tuav ntawm tes na, ok. Ces kuv thiaj hais kuv ob tug tub tias neb saib lub qe no, tam sim no neb lub hnub nyoog ko mas li 12 14 xyoos ko mas neb tab tom xav hais tias neb lub nrog cev los yog neb lub cev ko mas ruaj npaum nkaus li hlau thiab tooj nws thiab tawv li pob zeb thiab pob tsuas nws. Hnub no niam yuav qhia neb na hais tias neb noog kuv lawm ces kuv yuav qhia neb na hais tias kuv txoj kev khoo yog li cas na, ok. Thaum kuv yug neb los na me tub, neb lub taub hau loj zog lub nrig xwb na. Es kuv pub mis neb noj, kuv hlub neb, koj txiv wb hlub neb, koj txiv wb pub zaub pub mov neb noj, wb zov neb loj hlob li no ces wb hlub hlub nej na. Wb txhawj txhawj tsam ib chim ces neb tsis tau paub tab ces tsam neb mus raug teeb meem tom tej, koj txiv wb txhawj txhawj nej xwb os. Ces neb zoo ib yam lub qe no na, wb hlub neb npaum lub qe no hos me tub. Thiab peb ua tib neeg nyob no ces peb txoj sia ces zoo li lub qe no xwb hos me na. Neb ntsia na no ces kuv thiaj tso plhuav tes ces lub qe poob nrov paum tawg tag nrho ces kuv thiaj tias qhov no ntag lauj, qhov no ntag lauj, qhov no yog qhov koj txiv thiab koj niam na khoo neb thiab tuav neb ces zoo li lub qe no xwb hos me tub. Peb ua neeg nyob hauv ntiaj teb no ces peb yeej tsis muaj ib tug twg es yuav keej li Spiderman thiab yuav keej li Superman na, ok. Peb ya tsis tau na, thiab peb tsis tawv li pob zeb pob tsuas, peb tsis tawv li tooj thiab hlau os me na os. Peb txoj sia ces zoo kiag li lub qe no xwb na, zoo qhov txhob raug teeb meem, zoo qhov txhob muaj mob muaj nkeeg xwb os. Ces kuv ob tug me tub thiaj ua qhov muag lawm hlo ntsia kuv thiab ua lub ntsej muag luag nyuj nyav rau kuv ces kuv thiaj tias kom nkawd mus muab ntaub coj los so lub qe ntawd pov tseg, ces nkawd thiaj muab so pov tseg hauv tawb khib nyiab. Tsis tas li ntawd kuv thiaj hais rau nkawd tias me tub, kuv thov neb na, ok, hais tias kuv hlub neb npaum li ntawd thiab txoj kev khoo thiab tsis khoo no ces nws sib txawv deb npaum li no na mog. Thiab tsis tas li ntawd, thaum twg yog niam thiab txiv tsis nrog neb na es wb thev khem tsis tau neb lawm, wb tsis nrog neb lawm, neb mus nrog leej twg los xij, neb mus nyob qhov twg los xij, thov neb rov qab hlub neb tus kheej pub rau neb tus kheej, thiab neb hlub neb tus kheej pub rau niam thiab txiv na mog, es wb thiaj tsis txhawj txhawj nej. Rau qhov wb txoj kev hlub rau nej na, zoo li yam khoom los yog lo lus hais lo lus txhawb, txhua yam txhua tsav li ib tug niam ib tug txiv los yog koj txiv wb muaj peev xwm li cas, wb yuav ua kom tau rau nej cov me tub me nyuam. Wb xav pom nej loj hlob dhia rhees, wb xav pom nej muaj lub ntsej muag luag ntxhi, nyob yam kaj siab lug. Qhov ntawd yog qhov niam thiab txiv zoo siab tshaj plaws. Thiab yeej tsis muaj leej twg paub hais tias tom ntej no yuav zoo li cas yom, tab sis thov kom kuv ob tug me tub ua zoo zoo rau hnub no xwb mas, ok, thiab txhob mus thab plaub thab ntug, txhob mus ua teeb meem kub ntxhov rau leej twg xwb ces yeej yog ib qho zoo lawm na mog. Ua li kuv hais pom tas kuv pib yom, thawj thawj zaug kuv ob tug me nyuam noog kuv lo lus no xwb, lo lus tias puas yog wb khoo nkawd, thiab kuj yog zaum kawg uas nkawd yeej tsis tau noog kuv ib zaug dua ntxiv li thiab, vim hais tias nkawd to taub lawm yom, to taub hais tias txoj kev khoo thiab tsis khoo no nws sib txawv deb npaum li cas. Kuv ntseeg tau tias txoj kev ua niam ua txiv, txoj kev sib raug zoo, nws tsis pib qhov twg los kiag nawb mog, nws yog pib los ntawm yus tus txij tus nkawm ua ntej nawb mog, ces mam los mus rau yus tej me nyuam. Yus ntshaw li cas, yus xav li cas, ces yus sib sib zog peem mus rau kis ntawd ces qhov zoo yeej yuav tsum ntau tshaj qhov tsis zoo xwb nawb mog. Es ua tsaug rau nej cov uas mloog kuv, kuv yog Iab niam xeev Daus Viv Rim.